Salam alaikum. في لسويت لي فيديو لا فيديو ديال اليوم اون كونتابيليتي اناليتيك. اولا كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فوزيت اون بيريود دو بريباراسيون بانكم عاديين الشحط ان شاء الله. الله يسخر لا يوفق. بون اون ريبونس لواحد لا كيستيون كتعاود لي بزاف. المهم باغمي لي كيستيون لي كيدخلوا عليا لي زيتودون كي ساقسيوني في كونتابيليتي اناليتيك لا ماتيير لي كاملين كتعرفوا انا في اس 3 في دوزيام اني يونيفرسيتير سيونس ايكونوميك. دونك هاد في كونتابيليتي اناليتيك كيقولوا لي كيفاش منين نجيو نحسبوا لو كو، كيفاش نفرقوا في لي دوني ما بين لي دوني اللي كندخلهم في كو كومبلي او لا كو بارسيل، كيفاش نعرفوا راسنا باش غنخدموا. الوغ هنايا انا بغيت نعمل هاد لا فيديو حيت هاد السؤال يتكرر بزاف، الوغ بغيت نفيد الجميع به. وتا هي في لابخوش ديال لا كونتابيليتي اناليتيك مي نجيو نحسبوا لو كو، الا غنحسبوا لو كو بالكو كومبلي يعني بالميثود ديال كو كومبلي او الكو بارسيل، غير كيكون عندنا الاختيار على حسب المعطيات اللي كيكونوا في التمرين. السؤال في الامتحان يقدر ما يطيحش بصفه مباشره كالكولي لو كو اللي هو كومبلي او لا، كتعرفوا غير من خلال المعطيات. حنا كنعرفوا بان في لو كو كومبلي لو كالكول ديال لي شارج ديالنا كناخذوا لا كلاسيفيكاسيون ان لي شارج ديالنا هما كاينين ديريكت و انديريكت. كنعرفوا اصلا ان لو كو كومبلي اللي هو لو كو كومبلي كيساوي لي شارج ديريكت زائد لي شارج انديريكت. اذا الى عملنا الى جينا نشوفوا لو بروسيس اللي غنتبعوا ولا لو سيكل اللي غنتبعوا، غنمشيو من طابلو دو ريبارتيسيون في التمرين. طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت كيتقاسموا ديك الساعه اللي كيكونوا عندي لي شارج كاملين اون فيكس اون ديريكت اي انديريكت، غناخذوا غير لي شارج انديريكت غنعملوهم في الطابلو دو ريبارتيسيون وغادي يمشيو. موراها كنعدلوا الطابلو دو ريبارتيسيون منو كنحسبوا لو كو دونيتي دوفر. مزيان ملي كنكون حسبنا لو كو دونيتي دوفر موراها كنمشيو كنعملوا الكو داشا لو كالكول دو كو داشا اللي هو لي شارج ديريكت دابروفيزيونمون زائد لي شارج انديريكت دابروفيزيونمون. لابروفيزيونمون كاملين كنعرفوا هو لاشا. من بعد بيان سور لو كو داشا دي ماتيير بروميير لي ماتيير اشتي، وهاد لي ماتيير اللي شريناهم هما اللي كيمشيو لي زونطري اون ستوك. وهاد لونطري اون ستوك ملي كندخلو ديك السلعه ديك لا ماتيير اللي شرينا اون ستوك كتكون تما ديجا عندها دي ستوك قدامين دي ستوك انيسيو. خصنا نعملو لانفونتير باش نوحدو المعطيات ونخرجو لو بخي ديال لا ماتيير من ستوك اللي بها غادي نعملو لا برودكسيون. اذا هنايا شنو غادي نحتاجو؟ هاد لانفونتير كيتعمل بوحده من هاد لي ميثود دانفونتير سوا فيرست ان فيرست اوت او لاست ان فيرست اوت او لا لو كو مويان اونيتير بوندري. بيان سور فيرست ان فيرست اوت هي بروميير اونتري بروميير سورتي، لاست ان فيرست اوت هي ديرنيير اونتري بروميير سورتي، والكبيب هو لا مويان يعني كنعملو المعدل كنخدمو بلا مويان ديال ستوك. مزيان داكشي اللي كيخرج من ستوك سورتي دو ستوك دو ماتيير بروميير فين كتمشي؟ كتمشي بوغ كالكولي لو كو دو برودكسيون. اون فوا كنحسبو لو كو دو برودكسيون اللي هو بيان سور تا هو حيتاش لو كو ما شارج ديريكت و انديريكت. كو داشا شارج ديريكت دابروفيزيونمون زائد شارج انديريكت دابروفيزيونمون. لي لوكو دو برودكسيون شارج ديريكت دو برودكسيون زائد لي شارج انديريكت دو برودكسيون، لي شارج لي مرتبطين بالمرحلة دو لا برودكسيون. لي سورتي دو ستوك هنايا ملي كنعملو لوكو دو برودكسيون لي سورتي دو ستوك لي كيخرجو ديال لي برودوي فيني، هادشي لي خرج من برودوي فيني غيمشي لانفونتير اوسي. غادي نقدرو نجبرو عندنا دي ستوك انيسيو دو برودوي فيني اللي بيان سور لي ماتيير لي برودوي جداد يدخلوا مع لي برودوي القدامين. خصنا نعملوا واحد لانفونتير ولا ميثود هي سوا فيفو ليفو او لا كميب لو ميم لي ميم تيب دو ميثود. ديك الساعه اللي خرج من ستوك هنايا هاد لي سورتي دو ستوك فين غيمشيو؟ غيمشيو يعني لانفونتير دو برودوي فيني اللي دخل هما البرودوي فيني هادو لي زونطري، ملي كيخرجوا فين كيمشيو؟ كيمشيو بور لا فونت يعني هنايا لا كونتيتي فوندو. اذا كو داشا دو لا كونتيتي acheté de matière première, coût de production de la quantité fabriquée de produits finis, l'inventaire, ou même bête, quand même le coût de revient de la quantité vendue, ou le résultat analytique réalisé, bien sûr. Le résultat analytique, ou RA, ou chiffre d'affaires, yani les ventes, moins le coût de revient. Très bien. D'abord, la méthode du coût complet. Il y a le coût complet. On travaille sur la totalité de charges, des charges liées li à soit directes, soit indirectes. Ça fait. Mais les kemchou, les méthodes des coûts partiels. Les coûts partiels, qu'on retrouve là, les coûts partiels, en coûts partiels, qui disaient de la notion jdida. Dès que les charges liées à nous, les charges de la comptabilité analytique sont directes,
أو لا انديريكت هاد الديريكت غيتقسموا على جوج غيرجعوا كاينين ديريكت فيكس وديريكت فاريابل وانديريكت غيرجعوا كاينين انديريكت فيكس وانديريكت فاريابل اذا شحال رجعوا عندنا د لي شارج اربعه د لي تيب دو شارج شارج ديريكت فيكس شارج ديريكت فاريابل شارج انديريكت فيكس شارج انديريكت فاريابل و لو كو اي ني كالكولي بار اون بارتي دي شارج اونيكمون وهنايا La méthode à suivre est la même méthode du coup complet. Aouteni min daou jdid. Ramsi au tableau de répartition. Voilà qui m'a rendu la répartition des charges indirectes. Tu sais, d'un bleu. Ramsi au tableau de répartition des charges. Li indi, ce n'est pas indirect. Voilà qui, mais si kemlin. Khasni rin a khodri wahd la partie. Iden hanaya. Le choix de la méthode. Mais les qui ont les méthodes, les charges fixes et variables, qu'est-ce que tu as fait d'ailleurs Wesh, les charges directes et indirectes, les indic fixes et variables, wesh, qui est drôle que tu as la marge sur coût variable, qui est drôle que la seuil de rentabilité. Alors, on parle de la méthode du direct costing. Alors, le direct costing, c'est un mouchkin qui est très. Tableau de répartition des charges indirectes variables. Et donc, comme si nous avons les charges indirectes, les indiquées, les charges fixes, on les donne les variables. Quand on a le tableau de répartition des charges indirectes variables, on a le coût d'unité d'œuvre, qui est le tableau de répartition. C'est ce qui est le coût d'unité d'œuvre variable. Donc, maintenant, on a le coût d'unité d'œuvres variables. Au mora, qu'elles sont les mêmes étapes. Coût d'achat, bnef tariqa, ou lakin variable. Li wabej ghanhsbou. Charge directe variable, zaid charge indirecte variable. Men bad ghandakhlou. نعملو l'inventaire, la matière première achetée, كنعملو là l'inventaire. Les sorties du stock, qui est une production, كنحسبو le coût de production variable. À la base, ديال les données, charge directe variable de production, زائد charge indirecte variable de production. بلات سمحولي نصحح هادي باش تبقى لكم variable d'approvisionnement zaid charge indirecte variable d'approvisionnement outani rassemble l'inventaire les stocks d'ali de produits finis donc l'inventaire de matières premières on a un inventaire de produits finis. Le stock, on a le coût de revient. C'est quoi? Variable. Ou le charge directe. Variable de distribution. Zaid, les charges indirectes. Variable de distribution. Ou finalement, on a le résultat analytique. Ou le résultat analytique, il y a deux méthodes. Alors, direct costing simple, ou là, direct costing évolue. Il y a un différent. Le calcul du coût, on a les charges variables qui ont été bloquées ou les charges fixes. Et ça, nous avons le calcul du résultat. Donc, ça a été les charges fixes. Mais la méthode de direct costing simple, il est pour l'activité qui est là, ou pour le produit, quand on a le chiffre d'affaires moins les charges variables, le coût de revient variable, qui atteint la marge sur coût variable, quand on a les charges fixes, qui atteint le résultat global. Et là, on a le chiffre d'affaires. On a cassé les charges variables, on a tenu la marge sur coût variable. On a cassé les charges fixes spécifiques de chaque produit. On a tenu la direct costing évoluée. On a tenu le résultat, la marge sur coût spécifique. Même bad, on a mis la marge globale sur coût spécifique. On a cassé les charges fixes communes, les moucharak à plusieurs produits. On a tenu le résultat analytique. Et donc, on a la méthode du direct costing, qui est la
les charges variables ou qu'éliminer les charges fixes, c'est ça qu'on joue une hesbo le résultat. Et dans le miracle par le temps, il a parti faire le tableau de répartition les charges directes et indirectes. Alors, c'est ce qu'on a fait beaucoup complet. Et là, je parti de temps, il fait les charges directes ou indirectes, fixes, variables, etc. غاديت هضر هنايا على لايش على لو كو بارسيل ولو كو بارسيل كيبقى واش دايركت كوسين اولا لامبيتاسيون راسيونيل لا ميثود لامبيتاسيون راسيونيل دايركت كوسين كتركز على لي شارج فاريابل وغيهضر لك اساسا على لا مارش سور كو فاريابل لو طو دو مارش سور كو فاريابل ايضر لك على السي دو رونتابيليتي دونك هادو دي زانديكاتور ديال رونتابيليتي في الكالكول ديال دايركت كوسين ملي كنوصلوا للريزولتا كي خصنا نحسبوا لو سي دو رونتابيليتي عتبه المرطوديه لو طو دو مارش شحال رابحين في هاد البرودوي ou, maintenant, bzaf dial les indicateurs de rentabilité, la marge de sécurité, le point mort, l'indice de sécurité. Alors, il y a un coup d'arna là, le direct costing. Belhak, ida, brin en choufou, benesma de l'imputation rationnelle. Benesma l'imputation rationnelle, je nous lis mouchkil. L'naya, qui kounki d'arlek flénoncé, elle a les niveaux de l'activité. Rekoulek, بيان سي على باش تعرفوا كي يهضر بالتمرين اولا السؤال في الامتحان كيتعلق بلامبيتاسيون راسيونيل بلي تشوف في المعطيات كيقول لك لا سوسيتي ا افيكتوي مثلا دي زوبيراسيون اون اكتيفيتي الفابريك كذا هذا عندها واحد اون اكتيفيتي نورمال ها شحال كتفابريكي اون بيريود دو سور اكتيفيتي اولا اون بيريود دو سوز اكتيفيتي يعني ملي كيهضر لك على لاكتيفيتي لاكتيفيتي دو لا سوسيتي غادي تشوف بان هنايا لا سوسيتي كيعطي لك لينونسي l'activité réelle, l'activité normale, augmentation de production, diminution de production, etc. Il faut qu'il y ait l'imputation rationnelle des charges fixes. Ou non, mais il y a l'imputation rationnelle des charges fixes. Je nous ai dit, mais la méthode, c'est toujours le même chemin à suivre. Alors, il y a un coût complet, un coût partiel. Coût partiel fait l'oubliée de l'imputation rationnelle. Il y a l'imputation rationnelle. Qui va se radicaliser que ça a changement. Méthode 2, l'imputation rationnelle des charges fixes. Donc, en imputation rationnelle des charges fixes, je nous disais, il y a un direct costing qui recueille les charges variables, qui élimine le fixe. Dans la méthode de l'imputation rationnelle, qui a un nous qui dit, là, les charges variables, mzianin, ولكن لي شارج فيكس اون فا ايسيي دو لي فاريابيليز افيك لو نيفو دو لاكتيفيتي وبالتالي غنحسب واحد الكويفيسيون وما غناخدوش لي شارج فيكس كيف ما هما ملي غنجي نحسب لو كو غنحسب لو كو افيك امبيتاسيون راسيونيل وشنو هاد لو كو افيك امبيتاسيون راسيونيل سي ان كو كالكولي باغ اون بارتي دي شارج اللي هي لا توتاليتي دي شارج فاريابل اي اون بارتي دي شارج فيكس ديك لا بارتي دو شارج فيكس على حسب لاكتيفيتي مي غتكون لاكتيفيتي ناقصه غندخلو غير شويه ديال لي شارج فيكس و الا كانت لاكتيفيتي طالعه وعندنا الرواج غندخلو لي شارج فيكس كثار من لي شارج فيكس اللي عندنا دابيتود اذا هنايا غادي يكون كنحسبو لو كو افيك امبيتاسيون راسيونيل طريقه لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غادي نعملو فيه لي شارج دي انديريكت افيك امبيتاسيون راسيونيل Le calcul du coût d'achat, bah, il y a le coût d'achat, il y a le coût d'achat variable, il y a déjà le coût d'achat avec imputation rationnelle. Coût d'achat avec imputation rationnelle. Radin Mlou l'inventaire d'Yen Naadi, le coût de production, c'est un coût d'achat avec imputation rationnelle. غادي نمشيو عاوتاني للانفونتير لو كو دو روفيان افيك امبيتاسيون راسيونيل ديجا لو كو غيكون افيك امبيتاسيون راسيونيل اذا لو ريزولتا ما غيتبدل حتى حاجه كلشي غيبقى هو نيتو وبالتالي غادي يكونوا حسبنا لو كو افيك امبيتاسيون راسيونيل غتقولوا لي فين هاد لو شونجمون فين هما هاد لي شارج في الطابلو دو ريبارتيسيون ديجا كنحاولوا نحسبوا لي شارج انديريكت اللي عندنا بواحد لا فاسون شنو هي Les charges indirectes, qu'on a qu'un fihon fixe, est variable. Ou plutôt, à dire comme naya. Variable et fixe. Fixe, ma gagne n'akdorom chi kemlin. Radim chi un tableau de répartition, ou gagne hesbo, et donc les charges fixes, rer li houma, raikono, imputé. Yani, radim emil naya. Dix ça, les charges indirectes, variable, zaid. Les charges indirectes fixes imputées.
شنو هما لي شارج امبوتي لي شارج فيكس امبوتي شنو كيساويو كيفاش كنحسبوهم هما لي شارج فيكس توتال مضروبين في الكويفيسيون دامبوتاسيون راسيونيل هاد لا فورمول وهاد لا ميثود الديتاي ديالها كامل ديجا عندي فواحد لا فيديو اخرى اللي ديجا حتى هي بوبلي سور يوتيوب وفي فيسبوك في لي باج ديالنا ديال ليتابليسمون دونك لي شارج فيكس كيتامبوتاو بواحد الكويفيسيون ديك الكويفيسيون كيتحسب بواحد لا فورمول يعني الخدمه كامله ديال لا ميثود كتعمل في طابلو دو ريبارتيسيون وملي كنحصلوا على الكو دونيتي دوفر هنايا كيكون عندك لو كو دونيتي دوفر افيك امبوتاسيون راسيونيل هنا كيكون عندك لو كو دونيتي دوفر فاريابل هنا كيكون عندك لو كو دونيتي دوفر افيك امبوتاسيون راسيونيل اي تو كونتينيو لو طراي ديالك تو لوجيكمون رابيدمون عادي كو داشار افيك امبوتاسيون راسيونيل كو دو برودكسيون افيك امبوتاسيون راسيونيل كو دو روفيا افيك امبوتاسيون راسيونيل والكالكول دو ريزولتا وفي الاخر كتقدر تحسب شي حاجه اسمها لا ديفيرونس دامبوتاسيون يعني هنايا من هادشي كتجينا لا ديفيرونس d'imputation rationnelle. Fait que période qui est sous activité, شحال ما دخلنا شي دي شارج او لا période qui est sur activité, شحال ما دخلنا شي دي شارج. اذن différence d'imputation rationnelle. هنايا هذا هو الفرق ما بين لي 3 ميثود. في الكو كومبلي كنخدموا بلي شارج ديريكت اي انديريكت. لو كو بارسييل. لي كو بارسييل كاين لو كو دايركت كوسين كنخدموا بلي شارج فاريابل فقط حتى كنوصلوا للريزلت عاد كندخلوا لي شارج فيكس وكنخدموا ب سوا دايركت كوستين سامبل او لا ايفولوي وكنحسبوا السي دو رونتابيليتي بوين مور اندوس دو سيكوريتي طو دو مارج مارج سور كو فاريابل هادو لي زانديكاتور دو رونتابيليتي في لامبيتاسيون راسيونيل كنعملوا الكالكول كامل او نيفو دو تابلو دو ريبارتيسيون وفيه كنحسبوا لامبيتاسيون راسيونيل ولي كالكول كاملين انفير وكنمشيو ديك الساعه في الكالكول ديالنا عادي كو داشار كو برودكسيون كو روفيان كاملين افيك امبيتاسيون راسيونيل الريزلت عادي وفي الاخر كيكون واحد الفرق ضروري تحسبوا هو الديفيرونس دامبيتاسيون اللي غيعطيك واش الا كانت لاكتيفيتي طالعه كاين ان بونوس دو سوز سور اكتيفيتي او لما كتكون لاكتيفيتي ناقصه ولا سوز اكتيفيتي كيكون عندنا ان مالوس دو سوز اكتيفيتي صافي تو سامبلومون بقات دابا لا ميثود ا بي سي لا ميثود ا بي سي ولا لا ميثود ديال دي اكتيفيتي بيست كوستين هاد لا ميثود هادي سي اون ميثود كي هي ان بو كي ريليف ديال سيستيم دو ماناجمنت مودرن سي اون ميثود كي تري مودرن كي هي اكطوال وهاد لا ميثود elle n'a rien à voir avec l'application d'elle, elle est tout à fait loin, là, l'écho complet et l'écho partiel. C'est une méthode qui consiste en un an. Mais qu'est-ce que le coût d'achat, coût de production, coût de revient, qu'est-ce le coût par activité. Yani, la société qui est déterminée, yani, le cycle d'exploitation d'elle qui se transforme en ensemble de tâches et activités à réaliser, ou donc les activités ou les tâches, qui sont les sections analytiques. Yani, les unités d'œuvre d'yalom, les kassemihom, l'inducteur d'yal l'activité, ou chaque inducteur a le coût, ou dit que le coût de l'inducteur, ou li kahne karsna nonsolon husbe. Béchat, netige d'yalom, quand le tableau, le calcul d'yal, le coût d'yal produit d'yalna. Alors, donc, qu'on la méthode ABC, je n'ai le principe. ABC, ça veut dire « the activity-based costing », le nom en français, ou le coût par activité. Le coût par activité, il y a là. On va calculer le coût du produit en fonction des activités réalisées pour fabriquer avec le produit. Mais je dis que le produit, on a des étapes à suivre. Donc les étapes, les comme le processus de production, le cycle d'exploitation de l'activité, et il y a ce qu'on aime. Qui est charge directe ou indirecte avec les détails qui sont mis. Ce qu'on aime, on va, les étapes de cette méthode, on va identifier les activités et les inducteurs d'yalom. Yani la société, chacun a des activités. Maintenant, l'activité d'achat, de montage, de production, de cada, hadou les activités. Fait les sections analytiques, les connaît qu'on fait le coût complet, ou là, les coûts partiels. On a hadou les activités, ou chaque activité, qu'on qu'isoura. Fait l'unité d'œuvre d'yalom, les connaît qu'on l'inducteur. Ou l'inducteur, ou
كنحسبوا له الكو ديالو يعني مثلا لاكتيفيتي دو بريباراسيون كتقاسب بالسوايع بليزور وشاك اور شحال كتدينا لي شارج ديالها اذا لو ديتيرميني لو كو دو لاندكتور وهنايا établir la matrice de corrélation. Matsimouchi la matrice trulu, donc c'est rien. Alors la matrice de corrélation, c'est un tableau qui nous fait les sections ou les activités liées à l'induc ou qui nous fait les inducteurs ou chaque inducteur, toute la section qui nous fait l'inducteur diala. Finalement, qui a affecté les ressources. Yani, chaque activité, chaque activité, les charges d'elle, les charges réalisées par l'entreprise, les charges liquides de l'exploitation, chaque activité, je nous remets les charges d'elle. Donc, c'est le principe de la méthode ABC. Il est ABC, quand tu vois un amortel, le direct, cosine, l'imputation rationnelle, elle est le coût complet. C'est les exercices d'elle qui étaient, ils sont plus facilement appliqués ou calculés que Yahrin. Il est là. Je crois que je suis arrivée à la fin de ce que je voulais vous dire fait de la vidéo. L'objectif, c'était de faire la comparaison, la différence entre les éléments. Les requisitions, il a le coup complet, l'examen, l'exercice, un des coup complet, un des coup partiel, l'imputation rationnelle, ou la direct cosine, un des méthodes ABC. Mais là, c'est le choix à faire. Il est qu'on a qu'on a la charge directe ou indirecte, c'est le coup complet. Il a donné là, direct ou indirect, fixe ou variable, qui est واش دايركت كوستين ولا امبيتاسيون راسيونيل الا هضرنا على السيد رونتابيليتي مارج سور كو فاريابل تور دو مارج ايتترا الوغ اون بارل دو دايركت كوستين الا هضرنا على سوز اكتيفيتي و سوز سور اكتيفيتي ولا اكتيفيتي نورمال والكويفيسيون كويفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل كنهضروا على الامبيتاسيون راسيونيل الا هضرنا على لا سوسيتي لي زيتاب ديالها لي زيتاب د لاكتيفيتي ديالها ou chaque activité a un inducteur ou cada. Alors on parle de la méthode ABC. Je vous souhaite toute la chance et tout le courage. Je vous toujours à la disposition. Je vous remercie infiniment pour votre support, votre encouragement. Alors, je suis toujours disponible. Plus de vidéos, ou plus d'explications, ou plus d'implications. Allah al-Muwaffaq. Shukran bizzaf lakoum.